Hello guys, nizera yuko mumeze neza. Hama guys, je tuvugana nitwa Ntirampa Pascal, nkaba nsanzwe ngenda ndagutegurira ibiganiro bijanye no muri bet. Hama nkuko mubibona, izi ni coupon nama natanze muri groupe. Ndafise groupe ya WhatsApp, ndacishamo ama coupon. Murabona yuko ama coupon yuko agenda yagize nte yariye. Hama guys, uyu munsi siniwe ndabatevya, nabateguriye i coupon y'amanota 2.50 53. Hama ku bantu badasanzwe babimenyereye, mu kugira ukine iyi ntuzeya, ushobora kwinjizamwo mu gihe woba ukoresha 1xBet, ugakoresha iyi code ukayinjizamwo muri coupon de paris. Iyi ni code de coupon de paris. Hama ku bakoresha nabo 88 star, code niyi. Ndibaza aho biraboneka, nta numwe yoba atahabona kugeza aho. Hama ico nogusaba wewe, nyamba woba uri mushasha, ico nogusaba nuko wokora s'abonner, ukampa na like nyamba ikiganiro coba cakuryoheye, canke nyamba wobona hari ivyo noba nshobora gutanga ukaba utabitahura neza, canke hari ivyo woterera, urashobora kwandika muri commentaire, hama nkavyumviriza, hama nkazoca ndabikorako ikiganiro kugira ngo nkosore ahoba hari ikosa. Hama ushaka kujoininga groupe ya WhatsApp, umanuke ngaha hepfo, muri description uraza kubona ahantu hari lien ya groupe ya WhatsApp, uca ujoininga. Hama ku bantu nabo badashobora kumenya ukuntu bakora s'abonner, urashobora gukora s'abonner ufyonda ngaha hepfo. Aha hepfo niho ufyonda. Aha hepfo ngaha hariho ahantu hari inzogera, uca uyikandako kugira ngo imisi yose nshishijeko ibiganiro bizoze bigushikira mu ba mbere. Ciao ciao, murakoze. Yari Pascal muganira.